Aku ngeliat lu. Hayi, khandi sibusi. Anqunga kangaka. Ekse, wena namhlanje uthola wewe. Jonga free, ana-stress sentombi. Hayi, aba bantu basela. I-black. I-black kaloku. I-black leya. I-black label ngoba bawinile aba bamnyama. Wawina i-black label, funeka utye i-black label. Hayi, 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 ayikho. Yena Jonga. Fethu, ana-stress sentombi mna, ne-stress salamjita. Looks A-a, usiphelele. Uthethe ngelo zombi apha. Musamcishayo, wenze njani? Cha, masuthetha ngelo zombi apha, uyandiphambanisa weske. Thathana nje ize ndivulele wena mfethu. Ndiyabuza fethu uba wenze njani umjita. Andazi nam mfethu, funa sibuze ngama-28 abaya. Futhi awazi, mna into endifuna uyazi uba ukhona, usekhona umjita okanye akekho. Usekhona mfela mjita, uvukile. Andazi, kuthiwa kanje, kuthiwa uvukile. Esibhedlele, kuthiwa wayesibhedlele ke ngoku. Wafika esibhedlele walala, kuthiwa waqhwesha, wangabhazi. Yabo, kuthiwa waphinde bamthatha phaa, bambuyisela esibhedlele, yabo. Kuthiwa waphinde waba rayithi. Yho, ke ngoku. Mbona kuthiwa nguLucy leya. Indithathile yena le nto, mani mani yena. Like ndinempandla. Ah. A-a, ndisho umjita mhlobo. Ajaye ntanga wayekuphi? Ajaye. Sayibeka phi? Nawe Ya. sayikhumbula, ingathi sayithatha nawe bhamle kulaa ndawo. Wahamba nayo wena nawe. Philani nina manje. Yho. Ngobani aba bathethayo? Eyi, eyi, zezi into ozithakathayo ezi. Yento zithakathayo. Hayi, yajika fethu, ya. Yajika mambasa. Check man. Ya, ifika nini? Ingathi idlula. Wabo iyadlula. Jokunyoko akuthengele ifoni. Jonga, silinde nomama wakho ababuye etawuni. Hayi mama. Hayi igwam le, igqozi lapha, hayi igwam. No, fonini. Jolo lunxibiwe black and white. Yo, yo. Yo, lokhwe. Ah, somfumane lo. Hayi boy. Lo afanele into ezifana nathi. Oh. Hayi, jonga tata umama wakho bakafiki ndihamba. Hayi, besihambe nami siyohlala. Ekse, noStizo bendibizile ngoku. Nendiye kuyo phaa kuStizo man. Sihambe. Technology. Akazi technology. Maqam mhlobo wokugqibela mani mamakho. Uyi. Oh, khona iteksi ngathi iyeza phaa. Yadlula ke nathi. Hayi ke mamakho sisamlindi ke. Ya, ifika nini? Ingathi idlula. Wabo iyadlula. Hayi kusendavaya. Ya, mfazi. Oh. Lalayithi kwakuthengisa amanqina. Ubona, ayikapha kuthi inuka amanqina. Vele. Yaphi ikoko yakho? Athi ntombi wena. Aluhle uyabhora yazi. Wow, 2008. Hayi, ndixelela 2008 khawujonge banjani? Ijonge, ijonge iphi? Ilahlekile. Yho mama kuza kubhula. Yho yabo iklini njani bam? Yho isekrobokile. Mere ndifuna uyithinta mani. Ebethu kofaka iphini apha. Ndiyala le phini le. Yho ayincosane. Yho. Yho 20 seconds ukwathini? Yho 12 seconds. Ayibo, ivuleka njani kodwa iyabala? Ifowuni yakho sani. Technology. Le fingerprints bra. Jonga na-game apha. Ezilapha ii-game zam. Uyahleba. Ngaphi le fowuni ekhalathini? Tshepo team khalelani man. Tshepo man. 16 ifika ngena ntombi. Hayi kusekancane wo. Namhlanje nje siyophanda. Yho. I-25 andiqondi ingafika ndingenayo. Leqonde phaa epali. Ifumana pha. Cha amaninzi phaa. Yho kakhulu asikangaka. Manje siya khona kaloku. Yho. Yebo le nto andikhalayo apha. Wathini? Heyi, ndakungquba manje suka apha. Qhekeza sani. Kubambi apha, tsho ithinta evuthayo. Bekubambi. Wathini loo thinta yakho iyavutha sani, suka apha. Ya lo ntwana yandiqhela mani. Exe. Libele mani. Jonge bo. Kwenye intwana ezisiqhelayo apha. Jonge. Nikucele noba yile ntwana, khona intwana ekuthiwa nguzibira. Noba uyayazi mani. Solungayali le ntwana. Funa ngoku jonge. Idikiwe mani le fight le uba zidale ntwana apha. Ngoku mazisedombolweni. Ya mazisa. Yabona uba Khona nalapha kuthi ezikwaziyo utya kumadombolo mazisa. ya funeka uhambe ubiza uzibira umthi. Wosh, qambuka ngapha. Utshavi. Wayi jonga sim wena. Jonga sana. Wena sana. Wahamba bam. Uhambe. Uyabiza le ntwana mani. Yabo, uzibira. Le ntwana, yintloko enkulu futhi le ntwana leya. Hayi le ntwana leya. Hayi izamshaya idombolo. Dombolo vele ijayiva laa ntloko yayo. Ijayiva nje kugcwala indlela laa ntwana leya. Yho, laa ntwana ke xa intloko ithanda ufaka intsangu laa. Yho banditshaya intsangu qhunye, yonke iyaqhunya. Jonga sim, sam man seyibiza le ntwana. Siyayibiza. Ye. Siyekele. Ooh, ah, ah, na, na. Abange bengekwenza da, mina kuwe, mina kuwe. Bekusuka ngaphakathi. Abange bengekwenza dali.